Velkomin aftur í föstudagsþáttinn. Nú ætlum við aðeins að fræðast bók sem að heitir Í barsminni, minningaslitur frá bernsku árum eftir Kristinn Bjarnason og til mín eru komnir frá sögufélagi Skagfirðinga, Sölvi og Hjalti. Velkomnir. Takk fyrir. Þessi bók að koma út núna á laugardaginn, ekki satt, á morgun. Jú. Þegar þátturinn fyrir loftið, já. Og þetta engin venjulegu maður, hann er 100 ára. Já. Hjaltin kannski veit meir mannin heldur ég, en ég get sagt þér aðeins á bókinni. Endilega. Hann, Kristmundur náttúrulega búin að skrifa fullt af bókum, mestan part norðlenska héraðssögu, Skagafjörð, sögu Dalvíkur og frábæra bókum Grím Jónsson Antmann að Möruvöllum, sem hann skrifaði eða gaf út þegar hann var nýræður. Hér hann að rifja upp bernsku minningar sínar, sem eru svolítið sérstakar að því leiti til að hann var tekin í fóstur. Já. Þegar að sér að Tryggvi Kvara var prestur á Mælufelli 1919 og þá lýsti hann því yfir að hann vildi að meðan að hann stæði sína vakt hann í sveitinni þá færu börn ekki á sveit. Já, hugsa sér. Heldur ættu efnaður í bændur að liðsina þeim sem minna mættu sín og taka börn þeirra í fóstur og alað upp sem sín eigin. Og hann gekk undan með því fordæmi að svo Kristmund, 6 mánaða gamlan og stúlku sem var 11 ára og ól þau upp. Já, já. Og Kristmundur skrifar um þetta fólk afskaplega hlýlega og fallega. Var hann þá einhverjum stóru sískina hópi sjálfur, Kristmundur? Já, þau voru 14. Já, og hann yngstur eða hvað? Já, nú bara mann ég það ekki satt að segja. En allavega eitthvað til að létta þessari byrði, þetta er svolítið mörg börn á einum bæ. Já, já. Einmitt. Og svo lýsir hann sveitarabragnum, gestakomum, lífin og Mælifelli, fullt af fólki sem þar kom. Og dregur svona skemmtilega mynd og hún full af svona gáskalausum húmor. Hann var grallari, mitt grallari. Já. Hann var það alltaf ævi held ég. Já. Og er enn. Já. Blessaða kallinn. Og það, þetta er myndskreitt, þetta er dálítið mikið af myndum. Já. Og var ekki einhver staddur þarna á bænum sem tók eitthvað af þessum myndum? Jú, það kom árið 1932 kom hérna danskur vísindamaður og Kristmundur var hestasveinn í honum. Þá var hann orðinn 13 ára. Já, já. Og þessi danski maður tók myndir af því sem var framandi í hans augum. Já. Og við reyndum að nota sem mest af þeim. Var ekki svo til fengur í að fá þær myndir? Jú. Menn voru kannski ekkert mikið að mynda þarna? Nei, og alls ekki það sem var hversdagslegt, eins og ullarþvott og sting út úr húsum og svo fólk framis. Fólk stilti sig meira svona upp, hópmyndatökur, það var svona það sem fólk gerði, það ekki. Þetta er magnað og merkilegt. En þú getur kannski sagt okkur aðeins meira um manninn? Já, ég kynntist honum svona einhvern tímann 73-74. Hann er þá stjálavörður á Söðarkoti. Og það er eiginlega hann sem að ábyggilega ræður því að ég er síðan fáum árum seinna, 76, þá er ég ráðinn sem bókavörður. Og kemst þá undir verndarvæng Kristmundar. Og þá er ég búinn með svona einhvers konar háskólapró, sagfræði. Og ég man það sko okkar kynni voru þannig að hann fekk mér efni til lokaritgerðar í sagfræði. Benti mér á það og fekk mér allar heimildir. Og þetta var til þess sjálfsagt að Kristmundur hélt að ég var myndi kannski duga sem að bókavörður, svo staða var þá laus. Ég var ráðinn í þetta. Og Kristmundur hefur nú alltaf verið svona svolítið galkópalegur, hlýr í sér og reyndist mér afskaplega vel. En hann taldi náttúrulega að hann bæri svolítið ábyrgð á mér og að ég yrði mér nú ekki til skammar. Og lagði á það áherslu við mig að ef ég sendi frá mér eitthvað skrif eða svona þá er því að sýna honum það allt saman. Já. Og sjálfskipaði ritstjóri þinn. Hann var það og fylgjast með því að ég lét ekkert frá mér fara nema það væri
sæmilegt. Mm. Og þessu fylgdi ég nú trúlega svona, skoðst í fyrsti stað og Kristmundur reif þetta náttúrulega allt niður og strikaði allt út og benti mér á laga orðafar og endurtekningar og svo voru með orð sem voru nú kannski búin að vera einhver hundruð ár í málinu. Mm. En Kristmundur sagði að þetta væri bara danska. Já, já. Manstu einhver dæmi? Já, sko, ég mátti... Gefa til kynna? Já, já, og ég mátti ekki nota, það mátti ekki nota brúka og ekki máski og alls ekki, og ekki kannski, máttu að segja eftir vill. Já, já, engar dönsku slettir. En þetta var mér náttúrulega mjög til góð, sko. Já, þýtti hann Enid Blyton, er það? Já, sko, hans hérna, kannski... Hann var ekki eini þýðandinn. Nei, bókmennta... Ferill hans hefst náttúrulega með þýðingum. Mm. Hann, eftir hann tekur stúdentspróf á 1940, hann er elsti núlifandi stúdent frá MA. Já, auðvitað. Já, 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 já. Og þá fer hann, býr hann í Reykjavík fyrstu árin og þá fer hann starf við þýðingar og þýtti tugi af bókum, meðal annars Enid Blyton. Já. Og bjó til orðið aldinn mauk, eða hvað? Já, ég nú ekki viss það, sem hann hafi búið að til. En hann harbannaði manni að nota orðið marmelaði. Já, það væri náttúrulega bara sletta. Já. Og sko, maður lærði afskaplega mikið svona... hann kendi manni mikið í meðferð máls, já. Í raun og veru, með þessum aðfyrslum. Og hann hefur aldrei sleppt að þér takinu, hann hefur bara haldið áfram að vera svona... Já, sko, ég náttúrulega fór svo seinna meir að gera ýmislegt, annars að spyrja hann lifis. Já, já. En það var nú svona, þetta þróaði svona og var mér þetta mjög til góðs. Mm-hmm. Og þó að maður síðan náttúrulega kemist aldrei með, þó ég hefum skrifað mikið síðan og hefði maður auðvitað aldrei komist með tætnar það sem hann hefur hælana í meðferð íslensk máls og stíl. Hann er náttúrulega stendur þar í fremstu röð á myndómi. Frábært. Og hann hefur búið á Sjávarborg? Hann hefur búið á Sjávarborg síðan 1949. Já. Síðustu fimm árin hefur hann verið á Dalarheimilinu á Sauðárkróki. Mm-hmm. Og við Sölvi erum einmitt nýbúnir að hitta hann, gamlamanninn. Hann er nú sem ungur maður þá veiktist hann mjög illa og misti stórlega heyrn. Mm. Það hefur alltaf háð honum síðan í hans fræðimennsku og erfitt að tala við auðvitað fólk. Mm. Þess vegna urðu mikil samskipti sem hann átti við fólk, þau fóru fram bréflega og það hefur verið að skrá sendibréfasafnið það sem er gríðarlega merkilegt og þúsundir, fleiri þúsundir bréfa. Það var ótrúlega duglegu bréfritari. Á gullaldar íslensku. Já. Þau voru nú ekki öll lengur. Ég á 400 bréfa frá honum. Vá. Sum eru bara kannski þrjár línur. Geturðu skroppið fyrir mjög Landsbókasafn og athuga þetta. Já. Og svo eru önnur lengri og þá sem mjög skemmtilegri. Magna. Mm. Svo á morgun ætlum við að kynna þessa bók. Vilja að segja okkur frá þeirri kynningu og hvar og hvenær og svo leiðis? Já, það er á laugardaginn. Mm-hmm. Klukkan 4 í Safnahúsinu, þá verður samkoma og útgáfahátíð á bókinni. Það koma þarna nokkrir ræðumenn. Mm. Ég sem arftæki hans á Stjalasafninu og búin að þekkja hann í 10 ára. Ég segi aðeins frá svona kynnum mínum af honum. Mm-hmm. Og síðan kemur Kristján B. Jónasson sem er ættaður á Skagafirði, bókaútgáfandi í Reykjavík. Hann mun tala um svona bókmenntastarf hans og stíl. Og Sölvi ætlar að kynna bókina og lesa úr henni. Ertu búin að velja kafla? Já, ég er búin að því. Já. Eitthvað sem heldur bæta við? Já, og hver kemur? Unnar Ingvarsson. Svo er það Unnar, já, sem að varð stjálaverður líka. Já.
hann tók við að mér sinn tíma þegar það eru fjórir núlifandi stjalaverðir sem að gáðu því hvaða kafla valdir í svo forvitin og af hverju? Ég ætla fyrst að lesa aðeins ömmans sem að kallaði Björgu Einarsdóttur sem var merkileg kona ól meðal annars upp 8 eða 9 fósturbörn og svo ætla ég að lesa smá kafla það sem hann var 5 ára gamall og svaf hjá ungum hjónum í herbergi. Það var viðbrögður í knott. Gerum áhörundur forvitna bókina, þetta hljómar spennandi. Já. Hérna, þetta er bara ákaflega athyglisvert allt saman og við hvetjum fólk til að kíkja hvar verður þetta í safnahúsinu, segiði. Það verður í safnahúsinu, já. Og þar höfum við góða aðstöðu á bókasafninu, hér í hæð. Já. Þar verða svona einhverja veitingar og, og dagskrá. Og Kristmundur mun mæta, já. Nei, hann getur ekki mætt. Nei. Hann er náttúrulega þeim hömlum háður að hann heyrir ekki neitt og heyrir ekki þessum framfer. Og er orðinn svona 100 ára. Hann er orðinn 100 ára. Alveg sko. Alveg já. Hann skrifar þetta ekki 2005 og 6. Já, þá líkur hann við hann. En ég held að hann hafi nú verið búinn að vera skrásetja kannski. Leggja drög að þessu svona og býstna lengi kannski. Haldið hann hafi haldið dagbók eða? Nei. Bara stálminnur. Já og vinnur þetta svona eins og sagfræðingur gerir kannski og prjónar svolítið inn í og gerir þetta afskaplega vel. Settist þú eitthvað í ritstjórnastólinn og svona strikaðir þessa bók fyrir hann eða? Nei, en það var sko, það gerðist einu sinni þegar að var verið að gera og skaffa skannálinn. Þá sem að sögufélagi gaf út og skaffa skannálinn og hann þá fekk ég þetta allt handriti til yfirlestur. Og hann var orðinn leiður á þessu verkinu. Hann var búinn að vera aðeins í ára tíu að draga í þetta. Þetta er óskaplega yfirgripsmikið verk og aldrei hægt að gera það tæmandi. Nei, nei. Og ég man það að sko, ég fór nú yfir þetta dálítið mikið og ég sendi honum held ég hennar 14 blaðsíður af viðbótum og leiðréttingum stundum. Og það er náttúrulega eins og þegar að alltaf verið þegar ekkið ætlar að fara að kenna hæninni. Akkurat. Og það er ekki vel tekið. Nei. Þannig að hann trúði mér fyrir því seinna að hann hefði aldrei þetta að vera allt saman tónt bull bara hjá mér. Ekki tekið markaði. Jú, svo fór hann alltaf að skoða það. Ég hróplaði ekkert við þessum texta. Nei, nei, nei. Það voru örf á samræmingaratriði og annars var hann búinn að ganga frá þessu á sínum tíma. Það var með þetta. Nú er tíminn hlaupinn frá okkur. Takk kærlega fyrir að koma og segja frá þessari merku bók um þennan merka mann og við hvetjum fólk til að fylgjast með og kynna sig þessa bók og mæta jafnvel á morgun. Safna húsið. Takk fyrir. Kominu. Sjöndis.